Oke lo guys, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, maupun selamat malam buat kalian semua. Oke, dan apa kabar kalian semua? Semoga selalu dalam keadaan baik-baik saja ya. Oke bro, dan di sini di sini saya masih bareng si Rere nih. Dan ya, ini mungkin adalah tempat yang sama. Kalau misalkan kalian udah lihat video saya mereview atau mendokumentasikan si Rere yang masih dalam keadaan original ini. Dan tadi video shoot simpelnya udah beres, dan sekarang kita bakal pulang dulu ke kontrakan gitu bareng Rere, sambil ya cari konten aja di jalan. Siapa tahu ada konten seru di jalan. Soalnya kalau konten speeding kali ini nggak bisa kayaknya, soalnya jalanannya rame. Dan kita bikin konten santuy ride. Bismillahirrahmanirrahim. Oke bro, dan ini adalah hari Senin jam 8, jam 9 lah, jam 8 lebih 20 kayaknya. Tapi untuk daerah Cikampek, Karawang ini asli jam segini udah panas bro. Udara sejuknya udah mulai menghilang. Beda banget sama daerah Ciamis sama Tasik. Kalau Ciamis sama Tasik jam segini tuh masih adem, masih sejuk. Kalau ini rasa ngeheabnya udah mulai kerasa bro. Asli udah mulai ngeheab gimana gitu. Tapi tak apa, kita udah beres juga sih, udah beres nge-shootnya, udah beres bikin video-video dokumentasinya gitu. Sekarang kita bikin video pulang aja. Bikin video di jalan aja. Dan pantesan tadi rame bener suaranya. Emang wah, ini pabriknya gede juga. Wow, mantap. Kayaknya harus ikut pelatihan Hypercast deh, biar bisa kerja di kata gitu. Alhamdulillah riding bareng Rere, riding bareng motor 2 tak. Soalnya saya juga udah lama ngidam 2 tak. Dan alhamdulillah sekali sekarang udah kesampaian dan udah bisa riding bareng 2 tak terus gitu. Udah bisa riding bareng si Rere. Oh, dan tak gejlok. Oke, be careful. Ini Rere dalam keadaan original juga masih apa ya? Bukan masih sih, emang enak sih 2 tak. Tenaganya enak, kemudian tarikannya enak, yang lainnya enak. Cuma suaranya aja kalau misalkan belum ganti knalpot gimana ya? Pelan gitu. Khas 2 taknya kayak kurang keluar. Harus ganti dulu kayaknya. Kalau nanti kalau misalkan ada rezeki, kayaknya kita bakal ganti dulu ini aja knalpot lah. Daripada ganti underbone, kayaknya mending ganti knalpot dulu aja, biar khas 2 taknya keluar gitu. Kalau khas 2 tak kan lebih nereng-teng gitu. Kalau ini mah kurang. Kurang nereng-teng. Oke, udah nyampe di sini aja nih. Daerah Cikampek lagi, sampai kotanya. Udah mulai. Seru sih. Dan udah mulai lapar lagi asli. Tadi udah nyarap jam 6-an,
Nyarap dulu kan sebelum gas kue. Tapi udah lapar lagi nih. Kita nyari apa ya? Nyari mie-mian kayaknya enak sih. Careful. Klinik Aster. Oke, careful. Oke. Ayo beh, nyalip beh. Oh lupa, tadi aku bikin pure sound. Kenapa tinggal RR? Lupa anjir asli. Nantilah bikin di sana. Pantesan kayak ada yang lupa apa gitu tadi teh. Ternyata bikin pure sound pakai knalpot original Ninja RR, lupa tadi. Wow. Mobil towing. Bentar, tadi kayaknya ada ninja deh. Kita tunggu biar ada pirosannya. Nah. Ninja S kayaknya. Udah merepet suaranya tuh. Kalau udah ganti knalpot emang beda suaranya. Ngekor Ninja S. Kita pure sound. Tapi nggak tahu kenapa apa sih itu.
ngerasa kayaknya dia diikutin. Cuma ikut pure sound kok. Tapi kayaknya dia agak risih deh diikutin. Gak apa-apa lah, kita salip aja. Ya udah, kita klakson, Kang. Wih, nembak-nembak bor. Kita putar balik di sini ya, biar gak terlalu jauh nanti muternya. Anjay, dikian bro. Si Tete itu galak. Oke bro, dan untuk videonya kayaknya sampai di sini dulu. Dan terima kasih buat kalian semua yang telah menyaksikan video ini dari awal sampai akhir. Dan bye, sampai ketemu di video selanjutnya.